Lah, mane pulek? Sarut senai. Dari bilek-bilek kak masih nakuk lah. Salah susah. Apa, Bek? Oh, iya. Pulang lagi, Bek. Mak, aku pergi ya. Lah, duduk Rika. Rika. Lah, Johar itu hasilku. Kapan balik? Empai lah, ngakak dari mane? Lah berubah beno ngan Ika. Lah cino, di bola abang, lah beni. Lah lame dak betemu. Bagi ringkasan ngalu, bak uang. Apo ngakak lah nyomah? Ai, meramak nak nyomah gawe Ika. Pasang belum kate. Au dem ye, ku nak ke umah uak aku ku dah ye. Kam, keangan eh. Alangkah belagak Ika tadi. Lame dak betemu, tambah belagak bae. Ape masih nak ngen kulit Ika? Dem ah, manik dai. Busik ngen iye Ika. Nian buku aku. Mat, bikin kite pacak bejual, ambek uang banyak, Mat. Kite nak bejual ni, maju be saruh e, Kak. Klik jarang-jarang buah e, Kak. Ingat tu jangan maju surang, ingat uman, dia kucuk. Oi, kubu, untak ke sikok, Kak. Maju surang maling dacing. Cepet nak. Ini aye meno. Ngak tu ambek karung be ku mano lah. Kak, kade masuk kantong e, Kak, ni. Contoh be membaca. Lah, ngak baju kok mahal. Ambek yang muntah. Ambek kira meno. Ambek yang masak tu nah, Kak. Maju surang, Kak. Utang tu nah. Oi. Kak. Ya Allah masam. Asam nian pajuan ni, Kak. Sah. Asik, ngak mudah naik tu jingok semut ke kali. Lah, awak lu cengkok kan dia naik, cabang kali tadi, Kak. Perut wang ngecek ngetam itu, ambil itu, eh. Naik lah, Kak. Itu. Wong gatal kali ni. Kemudian ame pusing ngorika malam ni. Ngate medak, lu musik. Duku lah habis. Oh, kalau ni, ni. Bur. Oh, Bur. Assalamualaikum. Sudah jauh-jauh dari Jawa Timur. Kediri, Jawa Timur. Bawain apa? Namanya yang Tahu, Johar. Pisang Kediri. Iya. Betul sekali dong. Aku belum nyobain tuh. Yo, Haji Septian Nugroho Audio. Siap. Oke deh, madam lagu dah. Lagi lawan apa joget? Lagi tak seru ngobrol. Lah senyang be, oh, ya, be betemang. Mendem, mendem, mendem. Lagi jadi bujang tue. Ini nak bujang tue. Hai. Jangan. Iya, weh. Rika balik. Rika mana? Rika. Au. Entah, belum tekeli. Lah belagak beno, Rika. Lah lame dah. Nah. Asal kelinyam lah itu. Ya. Mau sampai dekat bae. Ngape dak sapu lah? Loh. Kami gek tu lah, apa nak nunggu ye balik lah. Dulu tu masih SMA tu belum terpikir itu. Masih polos. Bujang tue ni, Rika. Nah, lo Kak Mega. Banyak lokak. Ya, aja lah. Aku ada lokak ni. Amin dulu dak? Tolong bos keluar barang. Ada yang kembali deh. Mau parah dai. Jadi, nak kasih kan nak gawe? Kate ngeruan ni ada rokok dak ngabuntu pule rumah ni. Oi, matai. Dek boleh. Oi, bujang buntu. Dai bilek kak. Mana rokok pasti kak lah. Ada Erika di rumah. Cam lah dapat pule undangan sepedie nang heka. Cuman Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siapa? Oh, Jahar. Ayo masuk yo. Masuk. Duduklah. Dari mane, Ngahar? Kate dari rumah. Tujuan aku sih sikatnya. Apa lain tu, main kuat? Lah lame dak ketemu. Busik be. Lah banyak perubahan ni, Mika, abai. Ngai banyak berubah. Tentang lah rame di kota, belagak beno. Ngomong-ngomong, ngakak nak minum nami? Tak usah lah, pai dem mulai ku minum tadi. Oh ya, minta nomornya. Boleh sih, Kak. Jadi, Mang, waktu nak balik, ada gawe besok. Oh, iya, tidak apa-apa. Lain kali lagi kita bertemu, eh. Bila tak ada lagi cintamu yang indah untukku, harusnya kau tahu betapa hidupku sepi tak sempurna. Bila tak ada lagi. Ada angkat daya. Macam lah kesegoh, Kak. Halo? Halo, lagi di mane? Jadi dak isuk nyemputku ya? Nilai dai, kami dang di jalan ye. Nilai aku nelpon. Oh, au yo dem. Hati-hati be ye. Laju dek kita. Jam kemane pulek dak dio angkat, Kak, ai. Halo? Yang, luk mane jadi dak? Aku merika. Jadi dak? Jadi, jadi. Aku lah dem, lah siap. Cepat deh, cuma man sih, Kak. Aku balik kak petang lagi. Ao. Ao, yo. Ao, ye. Ya, assalamualaikum. Ape ikak lah cowok? Bagi ringkasan, man. Ngantak celano cegit menyegit. Model ini ya. Merokok pule, ya Allah. Dah, amen wong cinta tu dak pernah mandang fisik, dak pernah mandang penampilan. Iya. Dari hati. Men cowokku dak olah, sek datang oleh itu, kena marah aku. Iya nih, memang lah tiap ahai nian bapakaian uli kak, dak tau nak ngate lagi, nak negai lah beso. Siapa? Hak cowokku. Macam gitar lenyang. Lah, lihai ngigan cowokku tu, nak lagu namik ngah. Pacak. Kami belagi. Ada neman musik sih, Kak? Ai, neman. Dak ada aspak dak? Tu lah emang ditinggal. Rumah ngak? Lah, kami dak kate merokok di rumah. Cam. Itulah pule nilai kuda ya nak merokok-rokok. Oh iya, Pak. Rokok dah. Kak, aku hai tangkak tekelik dengan linyang ah. Nyen siapa? Iya, bawa motor nyen Tine, asekku. Ngelik, eh? Ade gereng belakang rumah. Mang Sulis tu nah. Amen dak salah kelik, pokoknyo amen ku ngelik tu nyelah. Ndak kalu nakan ni. Ye tu ade nakan same adek gadis. Pacak be pule, tapi tanye daek. Jangan muru-muru itu. Siape tau be kan memang nakan ni. Sape dikoja kamu, Kak? Iba manyang, Kak. Ndak katek, becerito dikit. Ondele ya, eh. Amen betemu tu, Dem. Mai. Mi kalau pulek kami. Makasih ya, Nek. Yo, nah tu bepenyap. Nek, supiring. Awak calon bini. Ada yang kuku mai. Hah? Uji Lilis ngangkat-angkat, ape name tu, kebonceng cewek. Sape pulek, ai, cai gek ngewang. Alah, pacak bae ade nian. Dak, kate ke, sape pulek Lilis tu? Alah, Lilis tu kawanku, jadi ku tau. Kemane ngatangkak dak tu? Kapan? Jam berape? Jam 2-an tu lah pokoke. Dem, oi, pokoke cintaku tu hanya untuk nga. Kite tu semelehoi. Dem lah, mudi. Nga tu apan ngomong oleh itulah terus. Kenyataannye he tu nol, dem aku dak ku tau benong, aku lah hapal nian nga tu lah. Cemewe, cemewe, uji nga cuma ku mudi. Dulu kak bae, ai, aku galak nanye dik, adik jomblo dak, tapi kak dak lagi. Dem lah. Tanye lah. Sape lah, hek bonceng nga. Sape pulek, kapan pulek ti? Oi, nah. Nah, awak ade nian. Cai gek ngewang, agak muda cai ngewang ngadep. Oi, dem nga. Ui, au, HP kak tukar pulek ngan Lilis kak. HP saya kenal ya. Alah, Lilis. Alah. Cik gue kak. Alah, kelihai. Ai, dak masuk gawe kak. Ai, dak, dak, dak. Tanye tu lah kak. Ai, pengenal. Tumben nak ngomong ke sikak. Ape dak masuk? Nah, sikak lah ya. Kan di sana ini, ape bejalan? Ya, murah, mana sampai. Allah, tadi ngantet ku motor, ikak laju bejalan. Oh, aneh. Motor dipakai. Potongan ya. Sape? Oh, kawan bae kan, Neng. Kawan. Kawan dah. Foto berdua. Lah, kawan kami dah ngumpul-kumpul pas saya tangkak. Di mana? Di rumah itu, rumah Mimin tangkak. Kade pule dikit dah olah becaye kan ku. Cuman foto itu bae kade dak becaye. Kawan e kak ni. Kade kawan bae. Lah kena paha e foto. Lah kak, lah Lah berape minggu ikak nian lah dak lah percaye ngan ku kak. Ku tu percaye, ku tu cuma nanye. Ingat dak, rentan meno beberape minggu ikak ya lah name lah kena ngakak. Ape ade wong laen, ape name ngomong bae. Jadi kena ngan tu name? Lah kena ngan name. Lah, dak ade keputusan kau ikak. Jangan sering serah kali ya. Men dak tu dem ate sikak lawe. Lah percaye same-same dak nyaman lagi. Nga juge dak dem nak marah-marah bebae. Lah aku tu nanye sikak. Dem, amen ulu itu dem. Amen nak sampe sikak, sampe sikak be. Au, dem. Dem, rumah. Heh, tahan sikak dah HP ku itu. Rame lagi, eh. HP Tiena. Baju hari lah. Kasih. Yo. Boy, boy. Ngekek manggil barbur-barbur wong kak ade name. Ade bulek ai. Ayo, Dem, ayo kita nongkrong. Pulang, Dem, tadi naik tu udah pecah. Ini udah. Nongkrong biasa. Au, jangan tadi dak lagi ngan Lilis. Ngape laju pacak dak lagi Lilis? Lah nak seminggu ikak. Name hal. Name hal, eh? Panjang sebenarnya. Sebenarnya lah 3 bulan lah dak akur. Daripada nyambung we. Apa lah dem? Ni lah itu. Hah? Au pulek. Nah, tu lah. Uce pulek lihai merayu cewek. Ngin Lilis be dak terayu, lah putus. Ku tu bukan dak terayu. Memang nak dem nian. Playboy itu, asal ku antanan ku. Nah. Dem. Putus kini. Aku masih belinyang, oleh mikak be men dak belinyang tu. Dem, dem, dem. Malam ni lek minjam setengah, eh. Oh, iya jadi. Nak nginyam main plek sen duku tu. Lah ngaman nak minyam berape? Mumpung udah ngade sen. Engku kak lu mecah. Dikit be. Ntar cak 30. 30 ribu. Dak, aku 15 be, aku nak beli rokok cip. Mau dak, Kip? 15 ku. 15, 35, 45, ai mudah nian. Dem, taruh lah, tambah be 5 ribu lagi kan 50 awak. Tenang be, kapan mau ku mecat ge, ku mayo. Oh, tapi sene bana mayo eh. Ya. Nah, kawan. Nak sijok tu lah. Iya, Wan. Oi, Man. Menurut ngan cak mane? Kenapa? Aku tu masih nak nian dengan Rika tu. Tante yang lain, me. Nilai dak dapat. Selera tu tinggi, kita tering. Untuk yang sepantar dengan tubuh bae. Kan muda meluru bae. Tapi sebelum kuliah dulu, Kak, kami lah bejanji bahwa kapan dia balik di kuliah tu, kami nak yang serius. Contohnya balik mikak. Seolah-olah balik mikak muktike janji kami dulu. Aku yakin dengan janji itu. Amen memang le itu nian kena ngah. Percayalah dengan janji. Ai. Dem itu bahas bene lek. Itu urusan ngah keadaannya. Cuman pengangguran kak dalam mak nian sebenarnya. Nah, melokang ini. Engkau masih nunggu, masih nunggu panggilan. Mau melamar di daerah kite, Kak, lah banyak beno. Sikok dak katek panggil wang. Nah, ikak udah ngedaftar online. Ibo, siape tau panggil di batu bara. Ai, hebat, Un. Oi. Lokak jadi mesen kan. Dak tau. Agak lame mat melamar tu. Ikak udah nunggu panggilan. Siape tau nasib. Telah ku tanam benih anggur yang merah, juga benih delima. nelpon Rika be, mesti masih nak dak ikak ini. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lagi ape, Mika? Ndak katek, lagi santai-santai bae. Ngape? Nak ngomong ape nian, Bang? Aku masih tepikir terus dengan janji kite bilek, Kak. Nga kan tau dewek, aku lagi cowok. Lagian juge kan, ini ape? Aku tuh sebenarnyo lah nganggap biaso bae yang dulu-dulu tuh. Ya, ya. Padahal selama 4 tahun kak aku nunggu. Mak cewek pergi dak aku. Ulin masih nak berharap dengan kak. Aku kan nak tau pula di cowok mereka. Nga juge kan katek gawean yang ape, yang tetap, yang pacak idup, yang pokok dak mak itu, mak itu bae. Maaf nian sebelumnye, maaf nian. Aku men itu untuk Mika tulung, sebab bukan lah di cowok. Dem, untuk Mika kite bekawan bae. Ya Allah, ya. Maaf nian, ya. Sekali lagi minta maaf. Derita ku lalui hari demi hari, sementara kau berpesta penuh cinta. Besarnya pengorbanan tiada kau hargai, bak menepis lalat yang hinggap. Rika, berjanjilah, men kite yak pacak saling tunggu. Ape nga siap nunggu aku sampai kapan pun? Aku pasti siap. Nga di gunung, di laut, pacak penyem. Ayo, dem yang, dem lom. Lah dem ape? Ayo. Yo. Dem main milu bae, aku kak banyak sen. Bak wak sen, tau dak bak aku? Bak aku pada mimah. Ayo naik lah. Eh, ngakak. Ih, ih, ih. Dem pulek ngecat hai kak. Ah, iya, sesek dak gede. Tenang, Ben. Titik ke ladas pokok e. Hatiku ini Oh, mungkinkah diri ini dapat merubah bui yang memutih menjadi permadani seperti pinta yang kau ucap dalam janji cinta. Juga mustahil bagiku menggapai bintang di langit. Ko. Ngape, Lis? Alangkah sedih, Kak. Nyerebe-rebe. Lah, cowok ngak becerai no jebrai ya kayak gitu. Oh. Dengan mehal, alangkah mudah putus ya, Kak. Ya, aku dak gimana apa-apa. Ai, dem. Dem, ai, dem, dak usah nyemulung bodoh, kayak nyemulung. Apa dia nyemulung? Dem, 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 dem. Dak boleh katek uwang mati karena jomblo, karena katek linjang. Dem, dem, dem. Dem, ade Ilang ijone kan, men same nak. Dia jahat lah balik. Au, menguan tu balik. Kita sana. Ayo, jadi kalau ada boleh ya, dak? Jauh. Jauh ke Kalimantan gitu nih. Ini sudah ada tempuyak pasti, eh. Mobil siapa ini? Enggak tahu. Kalau mobil jahat. Tak ada. Kalau balik ya. Woi, coba cek dulu, jadi. Adik ni di sana. Waduh, luli, ya, aku. Ayo, aman, kita dapat tiga, yuk. Ayo. Jauh-jauh tu rantau, Kak. Har. Woi, balik ngah. Woi, apa kabar, Cok? Alhamdulillah. Ikak mobil siapa ya? Hah? Mobil siapa ya? Biaso. Oh. Wah, ya lah kelinyut mobil ngah. Mak ikak berarti ya. Ayo. Ayo, nggak muka ya. Pot, pot. Apa kok ngomong? Ada ini oleh-oleh, duku. Au, kade mantan duku. Ya, kalah keren meno, mek dak mak nga tu. Mau duduk. Tubuh tu jingok pada jauh beda meno penampakan. Tengok beribut. Mak aku betelop kan, Lek. Eh, suruh jepit ngancak. Mahal, 8.000. Mahal, mahal. Ayo, kita keliling SPP. Kalau uang bae balik, ada traktir kita. Oh, gila lah itu. Jom, ayo, kita berangkat. Ke mana ni? Makan bakso di simpang. Makan bakso di simpang. Ngempul. Ngempul. Ayo. Buruk, Kip, naik lah belakang sana. Berebut ke depan gila. Jangan naik belakang atap tu lah. Iya tu. Kak cewek an ngen Siti ya. Kate kita boleh ai ngadu. Lah, dia ngomong jalan ke di Siti. Dem pulek ngan nak percaya gek ngan wang tu. Tiap kali ngan ngomong ngan wang, selalu dia ngan nak percaya. Dem lah, itu ada nian ngatu. Aku tu pelek katek nian he tu. He nak mahak-mahak betine tu. Dem, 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 dem. Lah, he lah ngatu. Palak aku lah pening. Au, dem yo, siap pula bae. Tapi ingat ye, dak katek betine yang setulus aku kak yang nga temui. Nah, dem, dem, dem. Lah, he lah. Palak. Siapa nelpon? Nomor baru. Kena. Halo. Waalaikumsalam. Ika, aku Rika. Rika. Rika mane? Dak kade nga dak kenal lagi. Oh, nah, Rika. Aku dah ngade gawe. Lagi be, lain kali be kalau nak nelpon. Oh, wow, ya dem. Dak pape. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Rika, Rika yang aku kejar-kejar dulu. Waktu penakut belek kak ngejar-ngejar ye, dak beno dikeblek. Ya, kalu mekak tu seleraku dak iye lagi.